Se laengz zingh mbuo mienh muoz-doic nduov, ih hnoi taux naaiv daaih mbuo buatc ziex dauh mienh muoz-doic jorm hnyouv nyei oc, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Se mbuo jangx jienv mbuo mienh muoz-doic, saeng-king mbuo, se gorngv mbuo haaix dauh maaih ziangh hoc hmuangx deix hitv nor, mbuo nzauh ndoqc, se dongh mbuo hmuangx hitv nor, mbuo maaih qangx nor mingh mbienc deix doic, mbuo nziaauc deix doic. Se ih hnoi se oix gorngv taux Tin-Hungh nyei waac bun mbuo. Daaih beiv ih zanc naaiv gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh caux baamh gen nyei jauv, maaih haaix nyungc goiv yienc, maaih haaix nyungc fih hnangv fai maiv fih hnangv. Liuz nor mbuo oix mangc deix Ging-Sou baac nduov yie tov longc jienv ziangh hoc daux gaux, tov Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh jauv oc. O yie mbuo cien orn lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv, laengz zingh Ziouv Yesu, ih hnoi tov Ziouv bun Singx Lingh dorh jauv gorngv meih Ziouv nyei waac nyei mienh, meih Ziouv ganh caax ceng-nzengc. Gorngv waac nyei mienh yaac tengx mienh muoz-doic caax ceng-nzengc, bun Singx Lingh haih yiem mienh muoz-doic hnyouv zipv duqv zuqc dorh daaih tiuv daaih yie mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo yiem duqv horpc meih hnyouv. Meih Ziouv za'eix laengz zingh daaih yie mbuo zorqv norm ziangh hoc fungx bun meih Ziouv Tin-Hungh, Giduc Yesu dorh Diex Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Mbuo buatc naaiv baamh gen nyei jauv oc, mbuo buatc maaih camv nyungc nyei baamh gen nyei jauv nduov tiuv jienv mingh, tiuv jienv mingh. Hnangv jangx nduov meih doqc deix Ging-Sou nor, mbuo buatc ninh gorngv da'yietv nyungc, maaih mienh aapv hoic mbuo tiuv. Gorngv taux tiuv nyei jauv mbuo jangx duqv, o, yie hnamv daaih mbuo maaih deix jangx duqv naaiv nduov, mbuo haiz nzunc mingh lauh aqv, yie leih go juqv siec hnyangx nyei dorngx. Gorngv taux tiuv nyei jauv, tiuv maengc nyei jauv nor, mbuo haaix dauh zoux laangh fai zoux mbuangz? Zoux laangh zoux mbuangz nyei mienh mbuo ziouc tiuv hnyouv. Nduov, maaih deix mbuo mingh taux mienh nyei, mbuo zoux mbuangz nyei mingh bieqc taux mienh nyei biauv naaic, maaih ziex nyungc mbuo ziouc tiuv nyei. Tiuv daaih weic ziouc mbuo nyei nqox nyei wuov bung muoz-doic nyei cien-ceqv nyei jauv, cingx daaih mbuo haih zoux duqv mbuangz benx yietc liuz. Se gorngv mbuo zoux laangh yaac fih hnangv nyei. Mbuo zoux laangh mbuo ziouc tiuv mbuo nyei fiem-fingx mingh zuangv mbuo nyei sieqv dorn, mbuo nyei auv nyei biauv zong nyei hmuangv doic nyei hnyouv, mbuo cingx daaih haih zoux duqv laangh bun ong-daa, ong-daa hnamv mbuo, mbuo daaih zoux za'gengh laangh nyei nyungc. Liuz hnangv nor liuz nor ninh gorngv, da'nyeic joux ninh gorngv ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh, kouv naanc nyei ziangh hoc, cingx daaih bun mbuo haih tiuv duqv mbuo nyei fiem-fingx nyungc. Mbuo njien-youh hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, baengh orn lorqc, mbuo maiv tiuv, mienh muoz-doic, mbuo nyei fiem-fingx naaiv. Maaih deix gorngv Tin-Hungh zoux haaix nyungc bun yie butv baengc liuz, bun yie buangh zuqc ziex nyungc hnangv yie ganh oc. Ndorpc ndorpc zong, cing-mborqc zong, taav zong, nauv zong, zong ngau nziaamv duqv zoux maiv zoux dingh, bun yie zuqc tiuv. Yie hnamv daaih mbuo mienh muoz-doic buangh nyei jauv mbuo yaac zuqc tiuv fih hnangv nyei. Da'faam nyungc ninh gorngv, da'faam nyungc ganh maaih hnyouv a'hneiv nyei laengz tiuv. Naaiv se da'faam nyungc mbuo ganh haiz Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac bieqc taux mbuo nyei maengc fai, zunh doz mienh fai, dengv bieiv mienh fai, haaix nyungc gorngv nyei waac bieqc taux heuc mbuo, mbuox taux mbuo tiuv nyungc baav. Hnangv mbuo ganh a'hneiv nyei tiuv, mbuo mv zuqc gorngv hnangv haaix nor maaih haaix dauh aapv fai hoic mbuo tiuv. Dongh mv nyungc naaiv mbuo tiuv naaiv njien-youh nyei tiuv mbuo nyei maengc, tiuv mingh hnangv nor. Mbuo buatc jienv nyei, ih zanc nor se gorngv baamh gen nyei jauv oc, tiuv jienv mingh, mbuo nyei hnyouv yaac zuqc tiuv, mienh muoz-doic. Hnangv mbuo zinh ndaangc taux naaiv deic-bung naaiv, mbuo yiem lamz naaic mv fih hnangv. Mbuo liemh zeih taux naaiv deic-bung daaih naaic, gengh ganh nyungc cong-mengh mbuo nyei buonv-sin zuqc tiuv. Yie mbuo taux naaiv, yie tov longc dienv ziangh hoc gorngv ndaauv dienv nyei bun mbuo mienh muoz-doic. Yie mbuo 1978 nyei hnyangx yie mbuo taux naaiv daaih, taux norm Janx-Aa^me^li^gaa deic-bung daaih daauv norm, daauh norm stop njiec Seattle. Njiec daaih yiem ziangh hoc ga'nyiec dorngx njang nyei, yuonx ziuh ziuh nyei. Hnangv liuz nor maaih dauh mienh muoz-doic mbuox yie gorngv, mangc daaih ga'nyiec naaic yuoqv gorngv, mv baac buatc ga'nyunc nyunc ziuh ziuh nyei ndongc naaic njang, mv baac buatc janx zuqv nzoih lui-siouv, weic zuqc wuov 11 hlaax. Lingh gaamv deix janx naaiv, ninh zorng nzueic hnangv lorqc. Yie gorngv, meih mv duqv gorngv oc, mv duqv gorngv ninh zorng nzueic oc, jorngv deix nyei mbouv. Ninh gorngv, meih mangc gaax naaiv nyutc naaic ziuh ziuh nyei hnangv nor, haih juangv lorqc mv juangv lorqc, naaic zorng nzueic hnangv naaiv bung janx daaih oix jienh zungv ninh siouv bun mienh mangc. Yie gorngv, ok, nor yaac se baac. Da'nyeic norm stop naaiv njiec Portland Airport, njiec daaih hnangv nor, yietv koiv gaengh cuotv naaiv mbuo mangc gaax, liemh zeih nziaaux namx bieqc, nziaaux bieqc, juangv bieqc mbuo nyei sin daaih. Liemh zeih tiuv naaiv gengh haiz kouv haic nyei aac. Tiuv naaic cuotv daaih gengh haiz ganh yungc gormx fungc aqv. Mbuo mienh muoz-doic, maaih deix mbuo nyei jauv naaic tiuv oix zuqc ndongc naaiv, naaiv aapv jienv hoic jienv, gorngv maiv tiuv maiv duqv aqv, mv tiuv naaiv za'gengh daaih hnangv gorngv daic maengc nyei jauv taux mbuo cingx daaih tiuv. Hnangv zanc nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc hnangv nor mbuo nyei hnyouv oc, ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac zuqc tiuv nyei. Mbuo zuqc tiuv jienv mingh hnangv jauv guangc fun doqc deix Ging-Sou naaiv. Mbuo ganh, mbuo aengx doqc mangc gaax hnangv haaix oc. Mbuo mienh nyei waac janx jueiv fun doqc deix se benx janx nyei waac. Se fih hnangv nyei dongh naaiv Gorngv Seix Zaangc Buonv Sou. Mbuo buatc Gorngv Seix Zaangc Buonv Sou oc, yiem 17 zaang 13 mingh taux 14. Liuz nor mbuo buatc dongh yiem Ging-Sou mbuo doqc liuz mbuo mangc gorngv 13 taux 14. Yiem naaiv oc, Gorngv Seix Zaangc naaiv 13 taux 14 ninh gorngv, zaah mangc gaax Tin-Hungh zoux nyei sic, Tin-Hungh bun haaix nyungc gauh njuotv, haaix diuh, haaix dauh haih zoux bun zaqc fai? Ninh gorngv, zaqc fai oc? Ninh gorngv 14 yiemc ninh gorngv buangh zuqc njien-youh, buangh zuqc njien-youh nyei ziangh hoc oix zuqc orn-lorqc, buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc oix zuqc longx nyei hnamv. Njien-youh caux kouv naanc i nyungc zungv Tin-Hungh bun daaih weic bun mienh zaah maiv cuotv yiem ninh nyei hoz nqaang oix maaih haaix nyungc sic. Naaiv mbuo doqc, mbuo se gorngv mbuo doqc deix Ging-Sou mbuo hnamv mangc gaax Ging-Sou gorngv haaix nyungc. Ging-Sou gorngv taux haaix nyungc oc, mbuo haih mengh baeqc yietc deix mv zeiz jauv naaiv. Ging-Sou gorngv nyei eix leiz gorngv taux baamh gen nyei jauv, tiuv goiv yienc jienv mingh. Hnangv jangx fu mengh doz deix da'nyeic Bide Sou. Mbuo buatc zinh ndaangc hnangv ih zanc nor yietc zungv Ging-Sou gorngv taux beiv jienv yietc, yiem baamh gen nyei jauv yietc kang jiex kang, yietc kang jiex kang. Mbuo buatc goiv yienc jienv mingh, tiuv jienv mingh nyungc horngh, tiuv jienv mingh. Mv gunv zinh ndaangc yie gorngv taux mborqv jaax nyei jauv weic zuqc yie dorng baeng nyei mienh, yie zoux daaih 10 lengh hnyangx. Yie hiuv duqv deix jauv longx. World War I, mborqv nyei jaax hnangv haaix nor. World War II, mborqv nyei jaax hnangv haaix nor. Korea War mborqv jaax hnangv haaix nor. Vietnam War mborqv jaax hnangv haaix nor. Iraq hnangv haaix nor. Ih zanc hnangv haaix nor. Mbuo hiuv duqv taux dongh mv deix mborqv jaax nyei jauv naaiv, mv fih hnangv. One nyei ganh nyungc, two nyei ganh nyungc. Liuz, Vietnam nyei, Korea ganh nyungc, Iraq ganh nyungc. Mbuo mangc ih zanc Ukraine nyei ganh nyungc. Hnangv ih zanc mbuo buatc ziex nyungc tiuv nzengc. Vietnam War ganh nyungc, ih zanc ganh nyungc. Yiem naaiv mingh aengx nqa'haav hingv aengx ganh nyungc. Hnangv mbuo Yesu mienh hnangv haaix nor? Mbuo Yesu mienh daaih hnangv nor yiem, hnangv nor zuov, hnangv nor mangc hnangv fai? Aa, liuz nor mbuo mangc gaax hnangv nor, mbuo Yesu mienh mbuo yaac zuqc tiuv jienv mbuo nyei fiem-fingx mingh, yaac zuqc tiuv jienv mbuo nyei hnyouv mingh, oix zuqc tiuv jienv mbuo nyei sienx fim mingh wuov ndaangc. Mbuo maiv zeiz yiem hnangv loz, yiem naaiv seix zaangc naaiv. Maiv zeiz yiem hnangv loz. Yiem hnangv loz nor mbuo daaih hnangv loz hnangv, daaih mv mingh mv taux haaix aqv. Liuz nor mbuo zuqc tiuv dongh naaiv Ging-Sou ninh gorngv, hnangv jangx mbuo doqc nor mbuo, ninh gorngv taux yiem 14 yiemc ninh gorngv, buangh zuqc njien-youh nyei ziangh hoc oix zuqc orn-lorqc. Mbuo seix zaangc naaiv, a'ndorm yie ganh gorngv taux, Mbuo nyei fu'jueiv fun, mbuo nyei fu'jueiv ni, taux naaiv deic-bung naaiv kungx duqv njien-youh nyei jauv hnangv. Ninh mbuo yaac mv hiuv duqv daaih zaah taux gorngv njien-youh nyei jauv naaiv mbuo oix zuqc hnangv nor, yie oix zuqc planning hnangv nor, mingh wuov ndaangc hnangv nor. Maaih deix mienh nor, nziex gorngv taux gorngv gengh yie cengx cengx nyei fu'jueiv, mv baac yie nyei fu'jueiv yie yaac maiv haih dorh, yie maiv haih njaaux, yie yaac maiv haih zoux haaix nyungc bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo ganh haih zaah, ninh ganh haih lorz, se yiem naaiv jiex. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv ziex dauh naaic, mbuo yaac haih zaah, mbuo domh mienh haih zoux naaic zoux, domh mienh gorngv fu'jueiv haih ganh haih yiem haih mengh baeqc taux seix zaangc nyei jauv, ninh mbuo haih yiem puix duqv, yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc haih goux duqv jiex ninh mbuo ganh. Mv baac maaih camv nyei mienh muoz-doic fu'jueiv, mienh lunx mienh, ninh mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor dorh ninh mbuo ganh zaah ninh mbuo ganh. Njien-youh nyei sic ninh mbuo zoux ei baac dien njien-youh nyei jauv hnangv. Mangc buatc naaiv seix zaangc njien-youh hnoi jiex hnoi muonz jiex muonz nyei jauv, ninh mbuo hnangv nor yiem hnangv. Liuz yiem mv deix Ging-Sou oc, ninh gorngv taux, ninh gorngv buangh zuqc njien-youh nyei ziangh hoc oix zuqc orn-lorqc, buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc oix zuqc longx-longx nyei hnamv. Mbuo buangh zuqc njien-youh mv baac mbuo zuqc mbenc wuov ndaangc, mbuo buangh zuqc maiv njien-youh nyei jauv. Mbuo buangh zuqc orn-lorqc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc mbenc gorngv dih hnoi yie buangh zuqc naanc zingh yie zuqc hnangv nor yiem. Se gorngv meih duqv zoux gong longx nyei ziangh hoc, meih zuqc mbenc wuov ndaangc, dih hnoi yie ndortv gong yie hnangv nor yiem. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, yie jangx zuqc nor, feix liemh nyei dorn saah nyei daaih ninh gorngv mbuox yie, yie zoux gong nor yie zuqc siou nyei 401(k) nyei nyaanh camv nyei bun yie nzengc haav yie cuotv gong mingh. Gox daaih cuotv gong yie maiv nyaanh longc. Yie gorngv, Ov, meih longx haic, laengz zingh Tin-Hungh, meih longx nyei, weic zuqc meih lunx nyei, meih yaac gorngv taux deix jauv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo zuqc, mbuo maaih njien-youh maaih orn-lorqc nyei ziangh hoc mbuo zuqc mbenc aqv. Mbuo zuqc mbenc mangc gaax, mbuo maaih nyaanh camv nyei ziangh hoc meih mv duqv hnamv taux gorngv yie nyei nyaanh naaiv yie liuz taux yie yiem maaih norm hnoi. Yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv mbuo nyei nyaanh haih cuotv ndaatv nyei oc. Mbuo mienh muoz-doic mbuo jangx duqv, tei paa daaih ninh zunh nzunc doz mbuo muangx. Mbuo nyei nyaanh maaih ndaatv nyei, maaih norm hnoi ninh maiv caux mbuo yiem aqv, norm hnoi ninh haih biaux mbuo nyei. Liuz hnangv nor se dongh mbuo naaic gorngv seix zaangc buonv sou, taux Cong-Mengh Sou leih go dongh dauh mienh fiev dongh deix jauv-louc mingh. Liuz mbuo buatc hnangv nor mbuo yiem njien-youh nyei ziangh hoc mbuo zuqc mbenc, mbenc ziangx duqv hnoi mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh mbuo haih nor. Mbuo maaih nyaanh camv nyei ziangh hoc mbuo zuqc mbenc jienv ih hnoi se gorngv mbuo nyaanh ndortv gong wuov ziouc mbuo zuqc maaih deix. Mbuo gaengh maaih Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo zuqc mbenc ziangx, zuqc zipv Tin-Hungh. Ih hnoi se gorngv maaih nzaic zingh nyei ziangh hoc yie maiv lamh kaux, weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei Ziouv, Tin-Hungh goux yie, yie haih kaux duqv zuqc se Tin-Hungh hnangv. Mienh muoz-doic, dongh deix Ging-Sou mbuo buatc hnangv nor, maaih mienh camv nyei oc. Mbuo buatc ih jaax hnoi naaiv njien-youh haic nyei naaiv deic-bung naaiv. Gong maaih zoux, ga'naaiv nyanc hnoi-hnoi maaih, lui-houx zungv mv noic duqv huv, lorz nzunc guaih, guaih yaac mv noic duqv huv. Guaih duqv loh, yiem mbuo deic-bung zungv lui-houx huv mv noic duqv, lorz ga'nyanc ndiev mv noic duqv longx. Taux naaiv deic-bung mv noic duqv lui-houx huv, zuqc longc nzunc guaih mv noic duqv huv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo zuqc faix fim, mbuo sienx, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc mbenc deix jauv weic mbenc daaih tengx taux mbuo ganh zuqc taux dih hnoi mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc. Ninh gorngv taux njien-youh yaac Tin-Hungh bun mbuo daaih nyei ziangh hoc, naanc zingh haaix dauh bun? Naanc zingh, ei naaiv deix Ging-Sou, Tin-Hungh maaih ziangh hoc bun mbuo naanc zingh. Naanc zingh haaix nyungc naanc zingh? Naanc zingh se yiem Saadaan daaih mv baac se gorngv mbuo mv kaux wuonv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, deix naanc zingh daaih taux mbuo mv lamh dorngx kaux aqv, mienh muoz-doic. Aa, jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic zorqv deix Ging-Sou daaih longx nyei zaah longx, zaah mangc corng mangc. Ging-Sou njaaux nyei jauv oc, mbuox mbuo mengh baeqc, mbuo mv duqv blatc yiem hnangv ih jaax hnoi seix zaangc mbuo njien-youh hnangv nor yiem. Ninh gorngv maaih norm hnoi mbuo zuqc kouv. Liuz mbuo gan Tin-Hungh nyei jauv, gunv Tin-Hungh buatc mbuo ndongc haaix nyei kouv, mv baac mbuo cingx maaih lamh dorngx kaux nyei wuov nyungc hnangv nor. Ninh zaih gorngv taux bun mbuo, ninh gorngv njien-youh caux naanc zingh i nyungc Tin-Hungh bun daaih, weic bun mienh zaah maiv cuotv yiem ninh nyei hoz nqaang oix maaih haaix nyungc sic. Mbuo yie buangh zuqc naaic zingh nyei ziangh hoc mbuo hnamv mangc gaax maah, weic haaix nyungc cingx daaih yie cuotv hnangv nor. Naaiv joux waac naaiv se oix bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zaah taux ganh nyei maengc. Oix zuqc zaah taux ganh nyei nziex maaih haaix nyungc nyei fai yiem yie nyei maengc. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo zaah hnangv haaix, yie ganh naaiv nyungc-nyungc gunv meih butv hlaax, mv baac mbuo zuqc zaah daaih weic haaix nyungc yie butv hlaax. Weic zuqc yie hnangv fu meih gorngv nor mv longx mbuoqc longx wuov fai, njaaux fai, hnangv nor fai mbuo cingx daaih zuqc butv hlaax. Mbuo zuqc zaah nyei mienh muoz-doic. Mbuo zuqc zaah mangc gaax mv deix jauv naaiv, mbuo buangh nyei jauv naaiv weic haaix nyungc. Maaih deix ziangh hoc mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh cingx buangh fai, maaih ziangh hoc mbuo ba'laqc sueih mbuo nyei eix zoux cingx daaih buangh fai, maaih ziangh hoc mbuo spending ba'laqc jiex ndaangc, dongh mbuo longc nyei cingx daaih mv maaih fai. Maaih ziangh hoc mbuo ba'laqc cuotv camv zung cingx daaih mv haih duqv biauv yiem fai hnangv nor. Dongh mv deix jauv, goiv yienc nyungc-nyungc ih zanc naaiv dongh mv deix Ging-Sou gorngv nyungc. Mbuo mv mengh baeqc, se gorngv mbuo mv zaah, mbuo mv mengh baeqc hiuv duqv taux mbuo buangh nyei jauv hnangv haaix daaih. Zoux deix Ging-Sou gorngv bun mbuo mengh nyei oc, mienh muoz-doic, mbuo mangc. Mbuo mangc taux sin diqv dien, mbuo mangc taux sin dien dongh mv buonv sou da'faam zaang da'yietv yiemc. Ninh gorngv taux nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciou, yiem lungh ndiev maanc sic maaih dingc ziangx nyei ziangh hoc. Hnangv naaiv mbuo mienh muoz-doic, yiem naaiv ziangh, yiem naaiv norm baamh gen naaiv lungh ndiev naaiv maaih dingc ziangx, Tin-Hungh dingc ziangx bun mbuo. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh dingc ziangx bun mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo hnangv haaix nor yiem. Tin-Hungh dingc ziangx nyei jauv bun mbuo hnangv haaix nor ziangh. Tin-Hungh dingc ziangx nyei jauv bun mbuo hnangv haaix nor yiem lamz, weic yiem puix Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc hnangv nor mbuo cingx daaih qiemx zuqc yiem naaiv lungh ndiev naaiv mbuo horpc zuqc tiuv dongh mbuo yiem maiv horpc wuov deix mbuo zuqc tiuv yiem horpc. Dongh mbuo maiv gaengh zipv duqv Yesu nyei kuv fienx deix, mbuo zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih haaix norm dorngx mbuo haiz hnamv daaih mbuo ganh nyei maengc maiv nangc doix Tin-Hungh, mbuo tiuv. Mbuo zuqc zaah nyei sienx Tin-Hungh mienh mv baac mbuo gorngv, yie sienx mbuo naaiv gaux aqv, yie hiuv mbuo naaiv gaux aqv, yie doqc Ging-Sou mbuo naaiv yie buangv aqv, buangv hnyouv aqv, maiv gaengh buangh hnyouv. Mbuo maiv hiuv maiv gaengh toux. Tin-Hungh nyei waac maaih camv haic mbuo zuqc zaah nyei mienh aac. Mbuo mangc gaax hnangv nor ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh, mangc gaax maaih haaix norm dorngx yiem Ging-Sou mbuo gan mv taux, mangc gaax yiem haaix norm dorngx mbuo corc se gan maiv zuqc, mbuo zuqc gan zuqc, mienh muoz-doic. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh zuqc hnamv taux mv deix jauv, zuqc zaah taux dongh mv deix jauv. Ninh gorngv maaih ziex nyungc mbuo corc se mv gaengh hiuv, maaih ziex nyungc mbuo corc se mv gaengh mengh baeqc oc. Yiem naaiv hnangv zanc nor mbuo mangc, mbuo jangx duqv dongh yiemc Ging-Sou mbuo yaac mangc camv aqv, mbuo mangc duqv camv nzunc haic aqv. Mv baac mbuo aengx mangc yiem Lomaa Sou. Yiem Lomaa Sou mbuo buatc 12 zaang oc. 12 zaang naaiv da'nyeic yiemc mbuo jangx duqv yiemc Ging-Sou longx nyei, yie hnamv dangh mbuo. Ninh gorngv mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei maengc. Maaih deix ziangh hoc mbuo nyei maengc naaiv, mbuo ganh gunv, mbuo ganh oix zoux haaix nyungc mbuo ganh zoux. Mbuo a'hneiv haaix nyungc mbuo ganh a'hneiv. Mbuo mv jangx taux gorngv mbuo a'hneiv haaix nyungc jauv mv baac Tin-Hungh ni, Tin-Hungh a'hneiv nyei fai mv a'hneiv. Se gorngv mbuo gorngv, o, yie a'hneiv gorngv mv baac yie hnamv daaih Tin-Hungh mv a'hneiv, mv deix jauv mbuo zuqc dingh. Se gorngv mbuo oix zoux gorngv mv nyungc jauv mv baac mbuo zuqc hnamv mangc gaax, mbuo oix zoux nyei Tin-Hungh yaac oix nyei fai mv oix. Se gorngv mbuo hnamv daaih mbuo oix zoux gorngv mv baac Tin-Hungh hnamv daaih Tin-Hungh mv oix, mbuo mv dungx zoux. Se gorngv mbuo zoux se maiv doix Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv aqv. Mienh muoz-doic, mbuo buatc hnangv nor oc, mbuo mangc 12 zaang da'nyeic yiemc. Baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, duqv siang-nyungc zeiv hnangv naaic. Meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix oc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo maaih guanh mienh yiem naaiv longx-longx nyei zaah Ging-Sou, longx-longx nyei hiuv Tin-Hungh waac. Yie jangx zuqc, yie tov hnangv nor gorngv, Janx-Laauv, wuov zanc yie mbuo mingh puix siou meeting yiem ndiev Tennessee wuov. Mingh, yie mbuo yiem Tennessee nyei ziangh hoc daaih, maaih dauh Janx-Laauv ninh cuotv daaih gorngv taux ninh nyei zingh ginx, norm puix siou meeting. Ninh gorngv, Yie zinh ndaangc yie ganh yiem norm jiu-baang. Ih zanc yie ganh yiem norm jiu-baang. Ih zanc yie bieqc naaiv daaih yiem naaiv Ziouv Yesu Giduc ganh liepc daaih nyei jiu-baang. Ninh gorngv, Weic haaix nyungc yie bieqc naaiv yiem Ziouv Yesu Giduc nyei jiu-baang? Ninh gorngv. Liuz ninh ganh naaic liuz ninh aengx mbuox yie mbuo yietc zungv, yie duqv bae nyaanh jangx duqv, bae nyaanh mingh oc, Tennessee. Liuz ninh gorngv, Yie daaih naaiv se weic nyei m'sieqv dorn. Weic zuqc nyei m'sieqv dorn gorngv mbuox yie, se gorngv meih oix longc yie zoux meih nyei auv, meih zuqc daaih taux yie yiem yie nyei, dongh yie buatc horpc nyei jiu-baang. Ninh cingx daaih naaic gaax ninh auv, Nyungc meih buatc yie caux meih yiem norm jiu-baang maaih haaix nyungc lengc? Ninh nyei auv jiez gorn gorngv ninh lengc haic, yietc zungv maaih biei biaa nyungc jauv zungv lengc nzengc, meih mbuo maiv zoux. Hnangv naaiv yie cingx daaih oix meih longc yie nor caux yie yiem yie nyei jiu-baang, yie buatc zoux duqv horpc. Ninh gorngv, Longx aqv. Yie laengz longc meih. Mv daaih daan longc meih, yie liemh meih nyei jiu-baang longc. Ninh bieqc daaih benx Yesu nyei jiu-baang. O, ninh gorngv jienv waac ih zanc deix ih zanc, mbuo mienh muoz-doic, naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix maaih ziex nyungc za'eix hnangv nor daaih. Tin-Hungh oix mbuo goiv hnangv ih zanc nor, ninh gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oc. Mv baac zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv, taux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. O, laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv goiv mbuo nyei fiem-fingx, mbuo mv goiv mbuo nyei loz-nqorngv-famv, loz-buoqc zaangc nyei jauv fai loz-hnyouv nor, mbuo buatc haaix nyungc yaac longx nzengc. Da'faanh cuotv Yesu nyei mbuox hnangv longx nzengc, zeiz nyei longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei naaiv lungh ndiev, gunv haaix nyungc jiu-baang aqv baac, mbuo cuotv Yesu nyei mbuox mbuo daaih haih longx haic. Baac yiem duqv horpc nyei jauv, meih bun Tin-Hungh goiv nyei fai? Meih muangx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Meih gan duqv zuqc Tin-Hungh nyei waac nzengc nyei fai? Hnangv dongh mv deix benx jienv taux bun mbuo. Mbuo buatc jienv nyei, ninh hnangv nor se mbuo mouz dauh mienh bun Tin-Hungh goiv, hnoi-hnoi bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv fih hnangv nyei, mienh muoz-doic. Yie ganh naaic yangh yie mingh doqc liuz Ging-Sou daaih naaic, yie goiv camv nyei, mienh muoz-doic. Yie mv oix gorngv mbaaux hnangv, daaih gorngv bun mbuo guangc. Hnangv Baulo gorngv, yie mv oix gorngv camv dongh mv deix. Se gorngv mbuo gorngv camv naaic, jangx zuqc mbuo ceng mbuo ganh benx maaih yienc nyeic haic wuov dauh mienh nyungc. Mv baac yie goiv nyei caux mbuo goiv nyei mv fih hnangv. Maaih deix yie zoux waaic nyei jauv caux mbuo zoux waaic nyei jauv mv fih hnangv. Maaih deix yie oix nyei jauv caux mbuo oix nyei jauv mv fih hnangv. Mbuo yietc dauh mienh maaih yietc dauh mienh nyei jauv. Hnangv nor se gorngv mbuo haiz haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh, mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv, goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix. Mbuo cingx daaih haih duqv longx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mienh muoz-doic, yie gorngv mv dingh jauv bun mbuo muangx. Mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo mangc ndau highway nyei dorngx. Mbuo mangc highway, yie ganh naaic mingh haaix ndau yie hnamv jienv deix jauv. Yie ganh mingh highway ni, highway 84 ni fai I-5 ni, dongh deix naaiv. Mbuo buatc bieqc highway nyei mienh daaih bieqc jienv mingh oc. Mbuo buatc hnangv nor map bieqc, buatc maaih mienh bieqc highway daaih hnangv nor bieqc. Aeqv, mbuo buatc norm-norm exit, buatc hnangv nor maaih mienh exit jienv mingh. Mbuo nyei maengc daaih hnangv nor. Mbuo mv hiuv duqv gorngv aav dangh taux hnangv norm ziangh hoc mbuo zuqc exit cuotv aqv. Taux mbuo nyei ziangh hoc mbuo zuqc exit aqv. Mbuo mv haih yiem naaiv highway aqv. Mbuo zuqc goiv mbuo nyei maengc zuov jienv. Mbuo ih zanc norm ziangh hoc mbuo corc maaih maengc, ih zanc mbuo corc niuv jienv lutv yiem naaiv baamh gen, niuv jienv cie naaiv baamh gen nyei. Mbuo corc se yiem jienv diuh highway gu'nyuoz nyei. Mbuo mv hiuv duqv gorngv dangh mbuo haaix zanc mbuo nyei exit taux mbuo zuqc cuotv aqv. Cuotv norm baamh gen aqv, mv zeiz cuotv haaix, mv baac mbuo cuotv norm baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc duqv dunh yunh nyei fai mv duqv dunh yunh, aeqv, duqv longx nyei fai mv duqv longx. Naaiv mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc cuotv seix wuov deix hnangv mbuo ndau-meiv bieqc highway nyei, deix deix maaih camv nyei cuotv jienv seix daaih, bieqc jienv cuotv seix daaih, mbuo yiem naaiv highway gu'nyuoz. Taux mbuo nyei maengc haaix zanc mbuo exit mbuo yaac hiuv, mienh muoz-doic. Hnangv nor se Baulo longc Ziouv Yesu Giduc bun nyei Singx Lingh yiem ninh nyei maengc fiev naaiv Lomaa Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix. Mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix zanc hnangv haaix nor cuotv daaih bun mbuo, mbuo goiv ziangx, bun taux mbuo exit nyei ziangh hoc mbuo cuotv exit mingh duqv longx nyei mingh mi'aqv. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou oc, ninh gorngv, liuz ninh gorngv, tiuv mbuo zoux nyei sic, tiuv mbuo hnamv nyei jauv, tiuv mbuo yiem lamz nyei jauv, tiuv mbuo nyei loz-sienx fim nyei jauv, tiuv mbuo zoux horpc nyei jauv, tiuv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei jauv, tiuv mbuo hmuangv doic gu'nyuoz maaih la'nyauv nyei jauv, tiuv daaih benx longx wuov nyungc. Se gorngv mbuo haiz hmuangv doic maaih la'nyauv aqv, mbuo zueiz jienv doqc Ging-Sou. I hmuangv zueiz jienv doqc Ging-Sou, ziangh laanh mienh mbuox yie, yie haiz mv norm cong-mengh yie haiz longx nyei, yie jangx, ninh gorngv yie, mbuo i hmuangv nzaeng ga'jangx mbuo horpc. Muangx daaih yiem maiv njiec haaix nor zoux. Se maaih nyungc ninh gorngv nqa'haav laai nyungc mbuo i hmuangv loz-ginv aqv. Zueiz jienv mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou mangc gaax. Auv yaac doqc gitv nzaangc, doqc gitv waac longx nyei. Nqox yaac haih zueiz jienv doqc aqv. Yie mbuo doqc yietc zaang, yie mbuo doqc yietc zaang, doqc liuz auv mbuox nqox ndaangc. Liuz dieh muonz doqc liuz, aengx nqox mbuox auv, hnangv nor tiuv jienv mingh. Buo hnyangx, hnangv nor mv baac nduov juangc jienv doqc Ging-Sou buo hnyangx liuz, dongh deix la'nyauv nyei jauv za'naaic mv hiuv duqv jaax haaix ziangx zungv hiuv. Yangh naaic daaih benx longx nyei nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Benx longx hnamv doic nyei, la'nyauv nyei jauv jaax haaix biaux mi'aqv mv hiuv duqv. Mangc gaax Ging-Sou duqv jaax haaix biaux mi'aqv hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic naaiv jienv nyei, dongh deix Ging-Sou jienv nyei bun mbuo tiuv taux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien tiuv daaih benx longx nyei, dongh Ziouv Yesu a'hneiv nyei, dongh Ziouv Yesu mangc buatc mbuo nyei maengc. Duqv yunh nyei maaih deix ziangh hoc mbuo ganh maiv haih benx duqv yunh, mbuo bangc kaux Tin-Hungh hnangv, mienh muoz-doic. Liuz hnangv ih zanc nor dongh da'buo joux waac ninh gorngv, baamh gen tiuv nzengc nyungc-nyungc mi'aqv. Mbuo yaac zuqc tiuv nyei. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih deix maiv zeiz kungx yiem hnangv loz nor, mbuo zuqc tiuv daaih. Maaih deix mbuo maaih norm dorngx ni, mbuo mv gaengh haih doqc nyei, mv baac mbuo haiz maiv qangx doqc fai? Gorngv duqv zanc mbuo haih lueic maiv doqc fai? Mbuo jienv doqc. Se gorngv maiv qangx fai? Mbuo maaih qangx doqc. O laengz zingh Tin-Hungh, mbuo deic-bung mienh kouv nyei, baac tov mbuo longc ziangh hoc. Hnangv ih zanc nor jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic, yie ganh nor mbuo haiz haaix jangx gorngv waac, haaix jangx hniev deix bun mbuo jiu-baang doic. Yie gox aqv, yie aengx gorngv nzunc, gorngv duqv biei biaa nzunc. Weic zuqc yie leih seix nyei jauv fatv aqv bun mbuo. Bun nqa'haav hingv yie leih seix mv baac mbuo mv leih oc, mbuo yiem nyei. Yie oix bun mbuo ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh nyei waac. Yie naaiv yie a'hneiv taux mbuo yietc zungv jiu-baang doic yiem wuonv hoqc longx gan zaqc Tin-Hungh nyei waac, mv dungx lungh hluotv, duqv daaux nqaang, mv duqv mingh pien caaiv dorngc Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo buatc da'nyeic joux waac ninh gorngv, baamh gen nyei jauv oc maiv wuonv. Baamh gen nyei jauv maiv wuonv oc, maiv wuonv. Mv baac Tin-Hungh nyei jauv wuonv nyei bun mbuo mienh muoz-doic. Jienv nyei bun taux mbuo gorngv taux baamh gen nyei jauv oc maiv wuonv maiv dunh yunh, bun mbuo haih yiem duqv wuonv oc. Mbuo sienx Yesu mienh haih duqv wuonv se weic Tin-Hungh nyei waac hnangv. Liuz, mbuo buatc maaih ziex nyungc mbuo kaux mv wuonv. Hnangv zinh nyaanh ih zanc mbuo buatc mbuo mienh yaac maaih, millionaire nyei mienh yaac maaih. Mv baac dongh deix zinh nyaanh naaic kaux maiv wuonv. Mbuo mienh jomc mienh, mbuo maiv lamh dorngx kaux, mv baac mbuo yaac haih kaux haaix nyungc yaac wuonv, mv baac Tin-Hungh mbuo kaux duqv wuonv nyei. Mbuo mangc yiemc Ye^le^mi^yaa oc, Ye^le^mi oc, 29 zaang. Mbuo mangc gaax yiemc Ging-Sou oc, 11 mingh taux 13. 11 mingh taux 13 dongh yiemc Ging-Sou oc, ninh gorngv 29 zaang oc. Yiem naaiv nor ninh hnangv nor gorngv taux bun mbuo, Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix oc, yie maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Wuov zanc meih mbuo oix zuqc heuc jienv tov yie aengx daaih ganh lorz, daux gaux lorz yie. Yie oix muangx meih mbuo. Meih mbuo lorz yie oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz, ziouc lorz duqv buatc. Hnangv mbuo mangc, dongh naaiv Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei, mbuo lorz Tin-Hungh hnangv nor lorz. Maaih deix mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo la'guaih suei eix lorz hnangv, hiuv duqv Tin-Hungh se longx haic, se longx nyei, mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz, mbuo se gengh mbuo sienx jienv Tin-Hungh, sienx jienv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc aqv. Mbuo sienx jienv, mv baac mbuo se gengh zuqc zaah liuz ndaangc camv nyei oc, mienh muoz-doic. Mbuo mv zeiz haaix nyungc zunh doz leiz-baaix ndoi, mingh jienv leiz-baaix dorngh aqv, mbuox naaiv ziangx. Mingh leiz-baaix dorngh se longx nyei yietc nyungc, mv baac mbuo mv zeiz daan daan mbuox naaiv ziangx. Mbuo ganh longx-longx nyei zaah, longx-longx nyei hnamv, longx-longx nyei jouh Tin-Hungh weic tengx mbuo nyei maengc. Mingh nqa'haav hingv haih duqv longx nyungc mingh hnangv nor, dongh deix Ging-Sou cingx gorngv taux, gorngv mengh bun mbuo hiuv duqv oc. Ninh se ganh jienv nyei bun mbuo. Ninh gorngv, Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv. Mbuo zuqc zaah mangc gaax Tin-Hungh bun nyei jauv naaic bun mbuo hnangv jangx maaih deix ziangh hoc mbuo gorngv taux waaic yaac Tin-Hungh bun daaih. Mv baac yiem naaiv deix Ging-Sou oc, mbuo buatc Ye^le^mi ninh gorngv, Tin-Hungh bun nyei maiv zeiz bun ciouv nyei, bun mbuo longx nyei wuov nyungc. Maaih ziangh hoc mbuo zorqv longx nyei tiuv benx ciouv mingh, ciouv nyei, maaih deix mbuo yaac benx ciouv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, ninh gorngv Tin-Hungh bun longx nyei mbuo, mv zeiz bun waaic. Mv baac mbuo zuqc longx nyei zaah mangc gaax, naaiv seix zaangc maaih haaix nyungc longx. Naaiv longx nyei baamh gen nyei jauv naaic, mbuo eix baamh gen nyei jauv naaiv, o, maaih ziex nyungc longx aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv nyungc longx naaiv se zeiz Tin-Hungh nyei fai maiv zeiz. Se gorngv mbuo buatc dongh nyungc longx haic hneiv nyei mv baac maiv zeiz Tin-Hungh nyei, mbuo mv duqv kaux, mv duqv mingh, mv duqv coiv, mv duqv nziaauc, mv duqv muoqv taux. Naaiv benx Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo mienh muoz-doic. Mbuo buatc jienv nyei, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou haih biux mengh yaac mbuox mbuo hiuv duqv gorngv taux mbuo nyei maengc se hnangv haaix nor oc. Yiem naaiv seix zaangc mbuo hnangv nor gan Tin-Hungh, hnangv nor muangx Tin-Hungh nyei waac ziepc zuoqv nyei, oc, mangc gaax nduov goiv mbuo nyei maengc ni, yienx mbuo nyei eix ni, dorh mbuo ni, fai mbuo tiuv ei Tin-Hungh nyei waac mingh ndaangc duqv longx nyei. Liuz mbuo mangc yiemc Hipv^lu Sou. Hipv^lu Sou 13 zaang yiem da'betv yiemc mingh. Yiem da'betv yiemc mingh taux da'juov yiemc oc, da'betv mingh taux da'juov yiemc dongh yiem Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo mangc gaax hnangv nor oc. Yiem naaiv ninh gorngv da'betv da'juov, ninh gorngv, Yesu Giduc maiv goiv yienc. A'hnoi ih hnoi yietc liuz maiv fih hnangv. Maiv dungx bun haaix nyungc ganh nyungc leiz dorh meih mbuo yangh dorngc jauv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei en bun hnyouv wuonv, se gauh longx kaux nyanc hopv nyei leiz leiz-nyeic. Mienh kaux nyanc hopv se leiz-nyeic se maiv tengx yietc deix ninh mbuo. Mbuo mienh muoz-doic, maaih ziangh hoc mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv gorngv taux leiz-nyeic naaiv norm nyanc hopv naaiv, ganh nyungc diqv dien nyei mienh muoz-doic hnangv hmuangx yiem maengx oc. Yie mangc taux dongh naaiv Yaakopv wuov cong-mengh waac, mbuo mienh waac gorngv taux waac orm. Baac Ang^gitv ninh gorngv, mienh zorqv daaih yie mangc, ninh gorngv domh cong-mengh, domh cong-mengh, buang hnyouv nyei cong-mengh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc naaiv waac naaiv maaih deix naaiv ganh nyungc camv nyei oc. Doix maiv doix mbuo Ging-Sou doqc nyei jauv, mbuo bieqc hnyouv nyei jauv maiv nangc doix naaic. Hnangv nor mbuo buatc dongh nyungc nyanc hopv naaiv se Mbuo zuqc faix fim nyei. Yiem Maac Bide Sou naaiv ziex norm dorngx ninh gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv nyungc ga'naaiv maiv horpc zuqc nyanc, mbuo mv duqv mingh nyanc. Buatc nyungc ga'naaiv dongh mv deix mienh zoux mv deix jauv naaiv mv horpc, mbuo yaac mv duqv zoux. Ninh mbuo nyanc nyei jauv buatc mv horpc, mbuo yaac mv duqv nyanc. Mbuo hiuv duqv Gong-Zoh Sou. Gong-Zoh Sou wuov zanc fiev daaih, ih zanc mv maaih yiem naaiv oc. Gong-Zoh Sou naaiv maaih nyei mv baac yie mv zorqv. Tin-Hungh bun gong-zoh mbuo taux jiu-baang mienh gox yiem Ye^lu^saa^lem fiev fienx bun taux nyiec nyei mienh gorngv taux mbuo zuqc gec. Da'yietv nyungc, gec taux zaangc mienv nyei saeng-kuv orv, mbuo zuqc gec. Da'nyeic nyungc, gec taux maiv duqv nyanc wuov nziaamv. Da'faam nyungc, mv duqv gec, zuqc gec taux laeqc jaang daic nyei saeng-kuv orv. Liuz gec taux mbuo hienx nyei jauv dongh deix mbuo zuqc fiev fienx bun nyiec nyei mienh hnangv nor gec mbuo naaiv gaux aqv. Liuz nor dongh hnangv nor ninh yiem naaiv deix oc, Hipv^lu Sou ninh gorngv mbuo mv duqv bangc taux, mv duqv buonc deix nyanc hopv nyei jauv. Leiz-nyeic nyei nyanc hopv se buoqc zaangc nyei nyanc hopv oc, mv zeiz gorngv ndorm zinh nziouv hmuangx dongh deix nyanc hopv mv zeiz. Leiz-nyeic nyei nyanc hopv se mbuo buoqc zaangc nyei nyanc hopv. Liuz nor mbuo zuqc faix fim deix dongh deix jauv mbuo sienx Yesu mienh oc, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei liuz dongh deix, mbuo mangc yiemc, mbuo mangc yiemc benx nqa'haav laai yiemc Ging-Sou mangc gaax, yiemc Ging-Sou mbuo buatc hnangv nyei, mbuo buatc Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang da'5 yiemc, dongh yiemc Ging-Sou mangc gaax hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx mbuo, oix bun mbuo hnangv naaiv nor goiv yienc. Ninh yaac bun Singx Lingh mbuo weic zoux dingc zinh beu jienv nqa'haav oix duqv nyei nyungc-nyungc. Tin-Hungh oix bun mbuo hnangv haaix nor goiv yienc, mbuo zuqc ei Tin-Hungh hnangv nor goiv yienc tengx taux mbuo nyei maengc. Nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc maaih goiv yienc nyei jauv hiuv jienv mingh. Mv zeiz gorngv goiv yienc jienv mv benx nyei jauv, mv baac goiv yienc mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei hnyouv longx nyei, horpc Tin-Hungh nyei jauv mingh ndaangc. Se laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo goiv yienc nyei fiem-fingx, qiemx zuqc Singx Lingh nyei eix. Mbuo goiv yienc daaih bun Singx Lingh nyei qaqv beu jienv mbuo nyei maengc. Dongh deix se hnangv nor, mbuo naaiv se maaih buo joux waac bun mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv baamh gen nyei jauv oc, maiv dunh yunh. Goiv yienc jienv mingh, mbuo buatc baamh gen nyei jauv maiv dunh yunh oc, goiv yienc jienv mingh. Mbuo Yesu mienh mbuo zuqc hnangv haaix nor faix fim daaih mv deix jauv. Tin-Hungh nyei jauv oc, maiv goiv yienc yaac dunh yunh nyei, yaac maaih qaqv nyei. Tin-Hungh nyei jauv se hnangv nor. Tin-Hungh, Yesu Giduc ih hnoi caux njang hnoi yaac caux yietc liuz fih hnangv nyei, mv maaih nyungc goiv yienc. Mv baac mbuo goiv yienc mbuo nyei jauv weic mbuo nyei sienx fim nitv Tin-Hungh hnangv. Se laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Diex hnoi hitv mbuo zoux buangh jiex. Laengz zingh camv oc.